Pamiarsa, makatah tigang bulan samian destinasi pariwisata katutup. Janten ngawinang potensial los sayan ninjap. Mungkahnyane makatah destinasi wisata dahat kaaptiang pinaka selah pamargi majeng pengelola wiadin krama. Pemasukan sane ical saking Pantai Melasti ngantos amiliar tengah rupiah. Parindikan inucap kabaosang olih Ketua Pengelola Pantai Melasti, Wayan Karnawa. Daweg kabungkahnyane operasional Pantai Melasti Ungasan dahat kaaptiang olih krama Ungasan, utamannyane ring tengahing kahanan ekonomi krama sane keni ius COVID-19. Kakantenang salami tigang bulan matutup ring sajeroning parikrama pariwisata ngawinang sektor perekonomian krama kaon. Kawentenan Pantai Melasti dahat kabuatang sangkaning pinaka silih tunggil sane kaandelang antuk nincapang ekonomi utama Desa Adat Ungasan. Potensi pemasukan sane ical salami penutupan, Karnawa maosang sampun ngantos makatah amiliar tengah rupiah. Rata-rata pendapatan bersih sane kapolihang olih pengelola Pantai Melasti makatah 500 yuta abulan. Kabungkahnyane Pantai Melasti kaaptiang sida nangiang panglimak ekonomi krama tur nenten lali antuk nglaksanayang protokol kesehatan sane kawedar olih pemerintah. Tiosan punika, Bendesa Adat Ungasan Wayan Disel Astawa maosang, tios nincapang pamargin protokol kesehatan, panureksan taler kalaksanayang selektif ring lapangan, utamannyane antuk setata nyaga jarak pangunjung sane ketah kawentenanipun ramia. Punika mawinan paiketanipun sampun nyiagayang 60 petugas pecalang sane sayaga nureksain para pangunjung. Den Pos nguningayang.